Well, leabhar mé leat ar an radio an bhliain caite nuair a bhí sibh san INMO I mbun tionscnamh caidreamh oibrachas maidir leis na bhfadhbanna a bhí ag cuimh leis an rialtas agus an roinn sláinte. Ar bhris leat a rá liom ar dús cá seasan an próiseas seo inis? Well, támuid ag obraí tríd ag irí an sachrú agus an airgid a chur ar fáil don an átrí. Agus tá contracts nua a bhfuil amach gin coppla seachtain. So híobh sin tá sin ag irí go maith tá sin máil mar dobrion an HSE aonta máil ar fad agus tuigin muidine sin agus caithfí muid coinne leis agus seohann muid ahan rud a fuair on the tarty on stalk, you much sin for our members. Another time is massive national trolleys agus aspa lobby or fudden cheera or fad. Say sin an fá who me jagawad last new current target of a dhéanamh fi on Róphlódú atá an usra jail feibli na tíre an gibhre seo. Keiko donna is atá sé? Tás níos measa an bhliain seo na mar bhí sé in bhliain ribh seo. Ach an rud a chur an búrta árinne san INMO agus ar na náltrí agus na bra cóirithe. Ná jinismuid don rialtas agus don HSE go méir sin mar seo margheall ar an flú tá an sa tíre Hála sé híos san Austrráil agus duine siad duine céco oltas a bhí sé siúsan sin agus choimeis ceirsteachú cé se go go dheanú le ré nó a hagann siad. Agus bhuilas agad bhí a lán focail le rá ag an HSE ach ní bhuilas agad ní plán concrete acu agus bin an fá an iscúil na hospital lán sa látán aniu. Agus chuann sin brú ar na náltrí agus ar na doctrí agus ahan duine tá géirí obair san hospital. Bhuilas agad mar shampla tuglitir sanan and ye the trucking daoine ag fannacht ar Labhair. So bhí sé costal le war zone. The nachar scatcha ar fud an hospital ar fad. Bhí siad ar trolleys ar na Margana, bhí siad ar treatment rooms, bhí siad ar híhar caitheoirí san run na Éigandala, bhí daoine in na chasú. You're spásir bí an fahanne aon duine. Agus níl sé sin sláán sáhailte don na nachar atá an. Now, tá ag an héin ó híomh Letterkenny, fuair siad cad, deich labí eile a oscailt agus oscail ní duna labí sin inné agus tá an deithú labí le oscailt. But nuair agad nuair atá trucking ní daoine ag fannacht ar Labhair agus faoin tú deicin eile tá daoine fásta ag fannacht ar Labhair. Agus nuair agad tá safrú náisiúnta aginne leis an HSE ó híomh an rin Éigandala ar fud na tíre. A an faigatá agin níl an hospital ag obair an sacrú sin. Agus tá faiganna agam ó híomh an srí in a nubrion siad. Bhuilas agad tá daoine ag fannacht in a Labhair go dtí go bhíú siad bhuilas agad scrúdaithe clí ó híomh stress test nó ultrasound and cree. Agus an sin, Christnian and service sin ag a cruafog san Stranorlar. A féin scéal go mbeadh an service sin ar faoi suascaitíí a harp the club san bíche, hacail in the daoine sin go bhhaile na féin scéal nach ró aon rud níos hartlainn ag sí nó na mbíonn aon dráthairí ó híomh na scrúdaithe sin. Bin rud ó bhain a higlá a dhéanamh, but níl go deanamh na rud sin. Agus ó híomh an sacrú náisiúnta agin, dearfar mar a bhíonn daoine ag fannacht san rin Éigandala, chuir siad
surgery chwaith. But níl si ag deanir sin I Letterkenny, agus níl si ag deanir sin fod na tíre. So tá si ag tógal daoine isteach na ha operaid a bheith acu, ní bhíon labí agin uaireanta fáinne sin, agus chuann si daoine ag an asal labba trolley nó muothar an garadar, a ha an duine seo harann tiste or a hógal tiste, na ha an operaid a bheith acu. Agus modelle atá ag chur isteachar an situation of the anyway, is massa na tagus a hen, tas ag a hen, nachfuil cad ag na hospital, naltri, no doctory, no physios, no dini a haran tiste, anis ó híh Geran an HSC na hol an ariget on. A coming siad ag bunch úsáid as agency workers, agus tá sé sin inta dír fad. So caihí siad, cad a hóid do na hospital, nátri na aspi, agus an sin féir nátri agad le hai ara á hóid do na nahar. Atá hís an éigendala, agus atá sús in a lí trolleys, sús in na marca fod an hospital. Agus an bhfuil sé éasca dar libh chun níos mó labí a bheith ar fáil ónas go bhfuil an taobh socrthe like ónas go nach bhfuil aon duine ag fánacht ar trolleys? Well, an rud atá muid ar tá tá labí le fáil san teastóg príomhaide. So cé go bhfuil an flú có donna satá sin leis. One research as na labí sin go dtí go bhfuil an flú imi a hart, agus in sin chur flean isteach agus chur labí nua. Tá aspa labí san an hospital go léir ar fud na tíre. Má thugann tú slige híos an mór, ha jig lá in labí a chur in nátaí gan eile, mar níl spásar bí faca acu le haisin í anu. So tá aspa labí an. Modella tá tarlú na tabíní a chóir dóibh a ara a ai a muid sa the community, tá si ag golisteach ag an hospital le haisin a ai. So má féin scéal gohfuil siad serious fadú de sláinte care, caihí or hasí an airigit le haisin a chur ag obair. Agus ní chluisin muid aon rud fadú de sin bheith ag tarlú. So tá rudaí an a héig leis na polachtír agus an HSC a dhéanamh. Ach de rire cé go mú election ag teach sús ag gin coppla mí, níl smuitiú ar bích acu ar an có donna is atá rudís na hospital, tá siad ag smuoinú ar an election a bheith tarla. Well, just bhráisna bara tá siad inta buirtha agus brú inta ar ahan daine atá ag éirí an waith a chóirte na nátri atá san hospital agus tá hir sé éasca. Agus tá daoine nátri ag fágal na tíre agus a gol hic tíre eile mar dheallar sin.